Abanchwa b'Omonene, ng'ange esaruti mbuya more iga? Chikura nabugetwe naiberetwe. Eh, igo ntaete goteba ng'a mbuya mono, abanto baito ba Getutu, nacha nkabachangera sana. Momaete chibesa nare korwa. Kera ewiki, kera omotienyi nacha Getutu, naende bono nachakire. Omaete ng'ende ndare ting'icha, omogaka oyo tagokora meremo. Goika ng'iche nario akogenderera gokora emeremo. Eh, ebirogo biatangasirwe ebinge naroche buna eke giatigaire, giatigaire bosa, abanto barabekire emitanda ang'e egwe, lakini inche tindagetaka. Omwana ominto Charles noo are aa, abachumbe baria morache morore erieta ria Charles, mokobeka rere nabe omokonyi o gavana. Eh, egento kende gia kabere, eh, momaete rero tindi gokwana siasa ane ekanisa. Eh, rero tiga ndue ndue 10,000 ase eng'encho mwamburuseti chikura. Mbuya mono, mbuya mono omogambi. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono aye nomonto omuya, naende ningwanchete. Aye kira igo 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 igo. Kira igo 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 ninche ngopange. Ninche mopange. Oyo nomonto omuya aye keba.